National Health Mission Assamalong bangsur hini susi achokomar atumpen ajak dinklui regularization upon kichaki paplengji bainong kelongle kaduri lapen bainong kelong kichirtip mate ninga chithek plong keduji upon pura Assam state angkangpi district along tin kedamtang phaikuni ni phaike thompen phawarni ni thoma parman kachesong asai kedeng kachesong hut kelongnangji putha kabangki longvek nangji pura ki hangsar langpum labang sur ki hangtaram nang ko theki kidamtang ningkaning ko pen sarkar ki chari atum ki chakalam the ka stopleng ka bitter jok pusi jong sidin demonstration asai kedeng boma hut district commissioner aphan ki mangalam the putha chongdun si pinpura lupa jerdang Kijongdun son kep lake NHM achokomar do anaphan Supreme Court pen kangsai mate verdict number 213 of 2013 ki piatengsi equal work equal pay pinangji enforcement of the Assam Gazette notification 2021 to extend gratuity benefits to NHM staff provision of employees provident fund lapen employees pension scheme ke parlo ponji aphan ki ham financial assistance for families of deceased employees either through full salary till the deceased, retirement age or employment for a family member. Uniform leave policy including 2 years of childcare leave similar to that enjoyed by regular government employees. Comprehensive medical coverage under the MMSLAY scheme and continued reimbursement benefits until inclusion pupen danglok kadro kabe son kep ason jongdun. Laan arni pen no ningkan ingkoy apat lo laso department along laso mission along national health mission along di boreng asai ke claim di anta me laso non aningkan anta me non anta ilitum sartum mate CM pendang lok alang itu CM pendang lok kamatha bang pajang tang ason nasi lason bang chok chelo ilitum ta esomardo ilitum ta hem kelang hem sarbura mate epoi paido nasi alang tum phanda ilitum lang nai nasi laan vet chote matha jale chok chelo ilitum phanda 7 pay commission ha chu nal tum kecak elo sida non an tamen nal tum lakai pachum thekela nasi NHM chokomar tumpen thedung ke claim ka chipaduk jasmet COVID-19 awur ki thurakut se ke lang ka chipaduk abangke lakha masi un epi pran chithorut anpindo lasinil choma phan satami ki thir thip ka chingwai sai kedeng awitik ki kachesong dam bomji lapen asama kang pialong contractual health workers atuma phan ahoka kang sai kelong vekchi phansi chisong na koklu puta kam thening je pon la lo ilitum son kep ilitum kemanga sondo lasi haraso son kep kemanga sondo si ilitum chun pi thek the bulodam te ilitum me lason thoksi ajai mek padu pon bom ko angela son thosi ilitum ba chingru pon bom lasi nilitum ahin pen itum district ahin pen itum alongri ahin pen litum ke hai sir tuliram sir tame CM sir fan tame itum kuning ni pani krim lo general tum si nan tum sin lang nan ko nan tum si matha ko nan ko jok nan tum jok si matha pang re krang pulo te parjang tang pulo tam te ini tum me la son lo ke chok chelo atheke kon wa dor non ke batang lo non ni jang chu ador batang lo sang ador ta batang lo si la so ateng si so si dor moha tame bat kon te pulo te ko so ding ne tum rengon ko dan tum si choma tha pon pe pulo tam te rap sai ki mati nan tum me jok se dan tum si choma tha pon pe pulo tam ko ma si do kon si Hamren Pen Chandra Singh Ronghang KTV News